Sanibonani, molweni. Ndiyanamkela kwi-Ezase TV ngesiXhosa. Sikhumbule uLehasa ulobole uKhwezi ngo-120,000 ngelithi umlobola kuba efuna ubuya naye bazohlala eGoli. UPretty usekwihotel ubona iiposti zikaKhwezi kwi-Instagram enxibe kakuhle ezolotyolwa ngebirthday yakhe phofu. UClement uyamfowunela uthi ububonile na ububhanxa bupostwe nguKhwezi, wabe embuza uba uyitye njani ke wena ibirthday yakho. Waxoka uPretty ethi itye kamnandi nobhebi wakhe. UClement ucele aposte ii-photos baqabule lo nguKhwezi. UPretty uthe no, never. Uthe ke uClement hayi ndinike ke ndizaziposta ngokukwam, ndifuna udlala igame yakhe nam uKhwezi. Hayi uPretty kuvele wazenza ongena-network, wasabela into engenasiphelo. Qhubeke nokufowunela ke uLehasa ke uPretty but akamfumani, ingena kwi-voicemail. Wamshiyela into ethi ke makathethe noomalume bakhe bathethe noKhwezi ayeke uposta ububhanxa ngabo. ULehasa uvele wamsendela imessage ethi baby zawufika ngabo-3 emalanga. UPhumulo uyambuza ke uLehasa uba utheni ungamxeleli inyani nje uPretty ngoba uKhwezi usizawumnyamezela nje for 5 months kuphele into ibithethwa, bagqiba bayihleka ke. Kwamalume kaKhwezi kuyancokolwa ngoba uKhwezi uzohamba nini. Uthi ke umalume kaKhwezi uManqoba ucela eyakhe ishare yena kule mali yelobola, uyahamba yena uyigqiba into ebezoyenza. Uye wakhuzwa ke ngumalume kaKhwezi emxelela uba imali izokwenzani ngezinto zomtshato yonke loo nto. Uthe yena angaxelelwa ngento yomtshato ngoba umkhwenyana wabo usisityebi, unayo yonke imali, yonke le nto uzawuyenza. Ebengesenantloni ke uKhwezi, into ekhophozayo, kodwa uyamazi uba umalume lo ethetha kanje nje zezi deals zabo bobayi-2. Abanye ke abazi. Umama kaKhwezi nguye ke oye wathetha lalinye ke kuManqoba, wathula emxelela uba isende indlela abasazoyihamba ngayo yonke le nto. UKhwezi uthe yena akasakwazi ukulinda aye ufuna uye eGoli yena emyenini wakhe, kanti bekusithiwa yena makahambe noba ku-after 2 weeks afanelanga akhawuleze ahambe. ULehasa uhleli nomalume bakhe, uthi lo umalume umdala uLehasa kofuneka ayokwenza umcimbi owenziwayo xa sekulotyoliwe, ukwamkela umakoti. ULehasa uthe akazukwenza loo nto yena, uyigqibile le beyenza into konele. Hayi ke wakhwela kuye kumalume ethi uPhumulo ummoshile uLehasa ngoba yonke into ayifunayo uyayenza, and into ayifunayo yile ntombi yaseLimpopo yabulala umntana wakhe. Etsho noba umamakhe inoba uyaguquguquka engcwabeni lolu hlobo aziphethe ngalo lo mfana. Lehasa ke kuye wathi ke hayi makayiyeke uthetha kanjalo ngoPretty ngoba yena uyamthanda uPretty. Nanko kuLehasa efike ehotele ezobona isithandwa sakhe esixelela ukuba mabahambe bayopakisha ukwenzela bazoselebreyitha ibirthday yakhe. UPretty ke umbuzile uba kanti kwenzekeni e-KZN. ULehasa uthe makangasihluphi ngaleyo into. UPretty uthe ke yena ulaxaze umamakhe obesebamkele back for yena. Hayi ke uye wadana ke uLehasa kodwa khange amnike chance yoba abe ethetha kakhulu. UPretty uvele wambamba emncamisa kwaya le nale. Bafikile ke endlini bezopakisha uPretty noLehasa, kumnandi. KuPretty owuyakhe imthengele nempahla ezintsha, ithi bayahamba baya eCape Town. Akasavuyi uPretty, uyinto ekhwencela imilenze kuLehasa, zii-hugs, sismile kubo bobabini nje kumnandi. Bathe ke besaqhuba ii-suitcases zabo bethi bayophuma, yatsho i-knock emnyango. ULehasa uthe inoba nguFrancois kanti abazanga. Gulukudu uManqoba elandelwa nguKhwezi oncume ode waxakatha phofu, nomalumekazi wakhe ophethe ukhukhu. Bafika balondlala, wahlala phantsi uKhwezi nomalumekazi. Wabe ethi uManqoba umphathele umakoti wakhe uLehasa. UPretty ubuzile uba kwenzekani apha. Wathi uManqoba uzise umakoti kumkhwenyana wabo obapha imali eninzi. Hayi ke uLehasa ube yinkukhu esikwe umlomo ngoba ii-plans zakhe Ziyapatyalaka. Kusayiwa kude apha. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike futhi. Bye.